78 pikin dem, as we dey talk for this side for Equinoxe Tori House, dem no get papa, dem no get mami for that side wey dem call am say Mayo Moskota. Inside the same village, we get 54 village dem inside that 51 wey we sabi say 51 already, dem don already disappear. 500 cow dem and even sheep, dem don kill am. This one na the work wey Boko Haram e don put am on top that village people dem wey just now dem dey member say country e never put eye on top that palava. This afternoon we go take wuna, we go for place wey dem call am say Mayo Moskota. E dey na for inside Far North. Tori too for this afternoon, we go take wuna, we talk this palava for waka for vex wey village people dem for inside Bafoussam dey make am for seka say company wey e dey open road wey e dey go for side for field for Bafoussam, e don chakara pipe dem for water and e never compensate plenty of the people dem wey dey chakara their house wey road e dey pass on top. So so for inside West Region, three people dem dey meet up dem wey dem don die inside house: man, woman, pikin, plus pikin wey e dey for inside woman e belle. Wetin happen? I go talk for wuna for this afternoon. We get the Guardian Post and the Post Weekender wey dey dey for we before for this side so for Equinoxe Tori House. As so we dey knack tori for number 5 day for the week. Big pa talk for this time or this afternoon, e dey tell we say time wey taste for pami e change, na so too style for drink am e go change. I say time wey taste for pami e change, na so too style for drink this pami e dey change. Big pa talk e comot na for Esab Caleb, e na we kombi for Facebook. I dey turn back small time. Good afternoon, country people dem. Plenty glad for meet up wuna for this Friday, last day for inside the week. Tori for this afternoon sef sef, country people dem, we dey start na with the palava for wetin? Palava for the wowo road dem inside we country. We go take wuna, we go for place wey dem call am say Nkomesi, na for inside Nkolbisson side dem. Na for Yaoundé 7. As wuna dey see the road, this side e better. When you take this road, you start for enter for inside. Na the road this. Na road this wey e dey take people dem go for Nkomesi. Wuna see road, no? Even motor sef sef, e don tight, way no dey. Wuna see road. When rain e fall so, the people dem dey hear nwek. I say even pikin dem no dey fit for go school. Papa dem with the hook, with the boot, see motor. Motor don chum inside water. E no fit waka. Dem say sometime dem say thief people dem dey come wait people dem. Na the same road wey even DO for that side for Yaoundé 7 for Nkolbisson, e dey waka pass. But wetin DO fit do? Na nothing. E dey waka for the road, e dey see as wey the road dey. People dem dey suffer inside this road for that side for Nkomesi. Dem say dem don suffer sotey tire, dem no sabi when rain e dey fall. Then school e dey too. Pikin dem tell me how dem go manage go school. So just now, as wey dem dey wait for see whether ngomna go do something, dem sef sef dem don comot o. As wey two motor dem don tight so, dem don comot for see whether dem fit do something wey e go even helep show the face for the road, say the road better. Na the thing that wey people dem for Nkomesi just now, dem dey suffer. Wowo road, dem say na the same road wey DO dey pass. But no ask me, I sabi say small time wuna go dey ask me, ambassador, for this kind of road so, DO, we sabi that their fine fine motor dem, DO dey take that motor pass for here, wey motor no chum inside the potopoto? No ask me, me I no fit answer that question, but na the lucky people dem wey their own motor dey fall for inside. Yes, abi their own dem be lucky, no? Or maybe I fit talk say DO own motor, e dey like say e dey fly for air. Time wey e reach for here, DO motor, e get big foot dem wey e dey fly pass. But different people, their own motor dey tight. So dem dey beg na beg say make ngomna come for do something. Dem sef sef, dem don already start for do something on top that their road for inside Yaoundé, under Yaoundé 7. We go left this palava for road for Nkomesi just now. We go enter back for inside we quarter dem for Douala here. Na road for side wey dem call am say wetin? Bedi. Bedi for go for Carrefour Colonel Ndi. As wey I dey hear. Watat, you sabi the road fine. Bridge e don cut. Population dem no fit cross road. Wuna see side wey papa dey pass, no? Bridge don cut, way no dey. Bridge e don cut, way no dey. And as wey we dey talk just now, the population sef sef dey check say, imagine say some pa go dream mimbo for night, e dey wan come pass for here, wetin go happen? Chum, dem wan meet up for morning time, man don fall knack yi head, e don die. Na only for on top that small stone so. So the place e dey dangerous just now. So dem dey beg na beg say the community, the people dem wey dem dey look out Bedi, side wey Bedi fall, make dem come find way for see as wey dem go do the thing. Say dem sef sef dem don tire. Na bridge e cut so. See repair, check sense how e go manage pass, how e go manage pass. The one wey e don be so, and na big valley dey for down there. See how repair dey put yi foot nayo nayo for pass for there. If person make mistake inside valley, I say if person make mistake direct for inside valley. So we dey talk, make wuna no talk say dem no be talk. Na im be that. Bridge don cut, people dem dey only manage. E danger for people dem wey you dey look out am. We dey here na for dey teach. Better thing don happen for that side for Nachtigal. As wey we dey talk just now, minister for palava for road for we country, I no talk na transport, man wey dem dey call am sef sef oga minister wey e dey look out road for that side for Nachtigal, bridge for side wey people dem go dey waka with foot, e don pass. Sotey Minister Emmanuel Nganou Djoumessi, e don already go open the bridge. You understand? Na for that side so for inside Nachtigal, na the bridge that wey e dey so, as wey dem tell we, e dey for that side so for River Sanaga, the bridge side, side wey people dem dey waka with foot. Minister don go open am as wey we dey talk this time, and say this road e dey link people dem for Batchenga and Ntui. So Minister Emmanuel Nganou Djoumessi, e dey for there for open the bridge side wey dem dey waka with foot. Then dem dey check too say as wey time dey go on, e go continue for see am. So minister too, we hear say e get for inspect work wey e dey happen, wey dem dey put coal tar for side for Ntui Batchenga road, as wey tori enter for we ear. The work e don cost ngomna and the people dem dey help dem 12.3 billion, as wey e enter for inside we ear. We go left that chapter just now. We take wuna go for Bafoussam, wey people dem for under Bafoussam 3 na or Bafoussam 1, na some village for inside the Bafoussam 1. Dem sef sef dem don provoke. Wuna sabi say Nations Cup mandamba e dey come and other big big one dem dey come. The way wey dem dey coal tar the road, no man no dey vex, but the village people dem dey vex say dem don come chakara their house. On top that one, dem don broke broke pipe, dem no get water for drink. On top say dem broke pipe wey dem get for fix pipe, house wey dem don chakara, dem never give dem compensate. Na for on top the one wey the people dem don vex, dem go block road for the company wey e dey work for on top the road. Sabi say the road na road wey e comot for town, e dey go for that side for field for Bafoussam, that big big field, that penya penya field dem. So the population dey vex na vex just now on top say dem chakara water for road wey dem no fit get better water again for drink, wey dem dey go drink na well water. Dem say even the house wey dem chakara, compensate never enter for their hand. So na for seka why that dem make waka for vex, dem block road, say make ngongoro for that company dem no enter until dem answer their question, dem answer why wey dem never finish pay dem money. One time, Oga DO for Bafoussam 1 too, e comot, e talk for the people dem say na small misunderstand, say make dem calm down, make man e no carry vex e go for some side. So e talk with dem. No ask me wetin be the next thing. Me sef sef my ear dey for ground for talk. Sabi say the road wey dem dey open am so na for go for field for that side so for inside Bafoussam, wey na one of the field dem wey dem dey pray am say by 2021 e go dey happen mandamba. But when dem chakara house dem, chakara pipe wey people dem no fit drink water, big problem, as wey tori enter for we ear. One of we trong number dem na for inside Mayo Moskota, country people dem. Na people dem this wey dem don suffer, dem don hear mwek for Boko Haram dem hand. Anytime dem dey pass, this one na house wey dem just comot for burn am. I say as wey dem dey burn house dem so, people dem sef sef dem dey hear bad, kill their own people dem. Family dem dey just now. We hear say sotey 78 pikin dem no get mami, dem no get papa. Na im mean say dem get na orphan for inside Mayo Moskota, only for seka thing wey Boko Haram e don do am. And when dem come burn so, man e carry e cargo, any side wey night e meet up e, e sleep. Na true true suffer wey people dem dey suffer. Even for inside hospital for inside Mayo Moskota, dem say Boko enter for dey, carry thing dem, thief medicine, carry thing dem go. So the population for Mayo Moskota don provoke. E do na waka for vex o, for talk say true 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 true, dem dey for inside cry die, say country e don dey lock e eye on top their skin. So na for seka why that you see all the pikin dem so, school dem no dey go. Some sotey 79 or 78, dem no get papa. Dem talk say for inside Mozogo, e get around that kind of 54 village dem, 51 dem don already finish burn am all for seka the palava for Boko Haram. 500 cow and sheep, dem don kill am all. Only thing wey Boko Haram e dey do am. On top that one, dem dey tell we say people dem sef sef, dem no dey get better life. So na for seka why that wey the people dem, after wey Boko Haram e pass again, e take some people dem head go, e chakara house dem, burn am, e make people dem dey sleep na for under stick. The population for inside Mayo Moskota, dem don talk say true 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 true, dem don tire. This cry wey dem dey cry so, dem no fit so so continue for dey remain dey cry all time. Dem dey talk na talk say make governor too try for do something. One place, I say for inside one place, inside 54 village, 51 don already go wey na Boko Haram don chakara burn place. E no correct. 78 pikin, dem no sabi side wey papa dey, mama dey. Boko Haram no dey end for that side. E dey enter for hospital too, e thief medicine. When people dem no well, how dem go manage take medicine? Trouble. Na dem too that. Dem don talk say dem dey for cry die. Serious cry die. Say country don block eye, e no dey look their own case dem. So dem dey beg na beg, make country e look that palava. Inside West Region, one of we truck number 2, na three people dem die for place wey dem call am say Santchou. The tori wey e dey enter for we ear, e dey like say the man wey e die, e get three woman. Two, dem no dey stay for e house again. Two, dem no dey stay. So e dey for e house with number 3 woman. That number 3 woman get pikin. Then e get pikin. If I talk say get pikin, get pikin, una understand. One pikin dey, another one dey for belle. The one na pikin for different woman. Wey e dey so, dem come find pa, pa e house e dey lock. Dem check say pa don comot, yi na yi number 3 woman. Dem no sabi say pa don kill yi sef inside house, e kill woman, kill pikin, then yi sef sef take medicine drink am. You understand? Dem dey try for talk say if we try for understand the tori, dem dey tell we say the pa, e no be want the number 3 pikin or number 2 pikin wey that third woman be get am. So yi na the pa, yi na yi massa, dem be don dey get problem. Pa dey talk say go comot that belle. E dey like say the pa no be want number 2 pikin from that woman. So as wey dem don advise the woman say go talk for your man, make e left you, you go for your papa house. Only for dem, e dey like say dem go get some small fight again. Na yi wey die e pass. Dem say dem cut that woman yi skin, cut the pikin too wey be dey for hand, plus woman wey e dey with yi belle, pikin too for inside, e die. Then pa too last last, e check say wetin e go do wey, I go do how wey, I go do am. Wetin pa do? Pa too go carry yi own medicine, e drink am, e die, lock door. So dem wan come meet up three people, in fact four. Na the medicine that wey pa drink am die. Then e kill the other woman and kill am from all two of these, e kill am with knife. So people dey cry sotey time no dey. Nye dem for that side for Santchou, dem don already open investigate for sabi more on top the palava. But the investigate wey dem dey investigate now, man no sabi for seka say the man wey dem dey suspect say na yi do the thing, e too don already drink medicine die. So who dem go follow up just now? Question. Na the thing that wey pass for inside the Santchou, na for West Region. Yes, West Region for we country wey that one e happen. We dey turn back on top this palava again for seka say na thing wey concern all we. Na road that for Behak village. Behak village, e dey na for that side so for inside Ndobian subdivision for Nkam. Palava for road na im wey dem dey ask question. This road automatic, automatic. Dem talk say the road be don get for finish. Wusai money for the road? People dem wey dem get for work the road, dem don go give the road say dem don fix am. Just now, the road e don wowo dey go. On top that one, dem say even bridge wey dey help the people dem cross, bridge too e don cut. So people dem for inside Behak just now, dem be farmer dem. Dem get their cacao, dem get coffee, dem get kuku, dem get all thing for inside bush wey you wan chop am. But problem now na say dem go carry the thing dem na on top the kind of road wey dey kenekene. Na on top the kind road wey normal normal, according to board wey dey put am, dem say the road be don get for finish. Na caterpillar that wey e tanap. Whether the caterpillar e dey dey like a picture, no ask ambassador. But when wuna go see the board wey we dey talk, motor dem no get for dey suffer so on top the road. So people dem dey question side wey that money don go. Na the board that wey dey show time wey the road dem be don get for finish am. Dem start for number 8 day for April moon. E get for finish for number 8 day for inside number 7 moon for the same this year, but the road e never finish. Wusai money don go? Wuna see am? Wusai money don go? People dem for Beyak dey so so suffer, and dem dey talk now say make the mayor dem or ngomna for that side, people dem dey look out Nkam division, make dem try for look inside this palava. People dem for Beyak dey suffer, and when dem no well, dem get for comot for here go right for Bafang for West Region. Road e no dey. So na him be that. We say make we turn back for dey. Repe, tell we make we hear you. Look on the how wey dey. Suffer wey dey we for here, e don pass yi mark. We dey cry any day for ngomna, e no dey for helep we. We no know, you sef be see Nkonde how wey e dey. Beyak don be so. Who na black bush o, who na white o, road no dey. Water no dey for here o. How you see we dey suffer so? Look all place. Gendarmerie sef, dem no come for here, dem dey for Ndobian, dem no look for Beyak for here. Ngomna too no dey helep we. Look, light no dey. Wuna no look suffer. Man dey go for water, big big water, pump no dey. Na yi don block am so. We dey for here for go for Bank Camping for there, we no reach o. No place no dey wey we go o. We don tell we for here o. No nothing no dey for Nkonde. We dey suffer, we no dey chop. Dem say war don comot. War dey comot for who camp man now? Ngomna no dey helep we for here. We don tight na so o. Woman dey suffer for go for farm. We dey for here. We be plantain dem. We dey bend na cacao with coffee. Coffee sef dem no buy am dey here. We dey for here, we road no dey. No coffee dem no buy am, and we dey for suffer so for here. That time we dey buy we coffee sef, every like we don, we no. Yes, inside Beyak, we go take wuna go for the sister wey dem call am say Bangope, na so so for under Ndobian subdivision for inside Nkam side, wey these people dem too, Papa God, e don bless dem. E don bless dem plenty. Dem get cacao, dem get coffee, dem get plantain, dem get all kind of chop, but dem too road no dey. But thing wey dey hurt the people their mind na their hospital. Oga Minister for sick people, look this hospital wey dem don build am for Mbangope. Doctor no dey dey, nurse e no dey dey, medicine e no fit dey. Fine hospital. That hospital e don turn na place wey people dey play njambo, people dey smoke cigar, people dey drink strong mimbo. Sotey we hear say people dey even chop soya sef for dey. Even people dem wey dey do passe passe, dem dey come enter na for hospital. So wuna don give dem better place wey dem dey use am for do their passe passe. Fine hospital wey dem don build am since, as wey people dem for Bangope dem dey talk am, no hospital workman e never enter for dey. Doctor no dey, nurse and even hospital thing dem, dem no dey for inside. So when people dem for Bangope dem no well, when their skin no tanap fine, na so too dem dey carry their skin on top that wowo condition go na for Bafang for West Region for wowo road, only for go look out their skin. Na the kind of thing dem, paper for cigar, paper dem for trong trong mimbo wey dem dey meet up am inside some fine health center wey dem don make am only for seka say wetin, dem don abandon. See toilet, toilet too dey dey, no man e never use am. Na only goat dem too dey enter. But population e dey talk say the hospital don turn na place wey people dem wey dem get their passe passe, dem dey go do their thing. Some one dem na by force chopping of soya. So dem dey beg na beg too say make ngomna e look on top that palava. Minister for sick people, I dey send the message na for you. Make we hear pa dem for inside Bangope dey talk for we. Dem don build we hospital for Bangope. Now, infirmier, no one infirmier no dey come for there for helep we. That time we dey sick, no man wey go give we one kini e no dey. Bon, we for get moyen say carry we for go dey for Bafang, we dey die so so, we brother dey die for route for Bafang. E don turn na house for njomba people and na house for play card. Abeg, governor, wuna helep we. Wuna send we even one man for say helep we for this hospital, because dem don build yi since 5 year or 7 year. We better without doctor, put am for now. So how without doctor, no, for man no dey there, no one sick no dey there. Hospital be tire, everything no for inside. E dey for hold. We wan say dem help for that doctor for send yi personnel. Say make dem pikin help, make pikin dem. Hospital for Mbangopé don turn na horse for jambo with the bandit because personnel wey dey Yes, we go continue for inside the same chapter. Sabi sef say just now we go enter small politic for talk say for that side so for inside the place wey dem call am say Tuburu, na for Far North, yes, na for inside the North Zone dem. For that side so for Mbai Mbomi, as wey tori enter for we ear, 400 member dem for CPDM, as wuna dey see dem, dem don cross carpet. Yes, 400 member dem for that party wey get fire for Mbai Mbum. Yes, na place wey dey for between Chad and Central African Republic for side for Tuburu. Dem don cross carpet, dem don talk say e dey so, dem don over suffer for the side wey dem be first dey. Say na for seka why that wey e dey so dem join for UNDP, wey e don see dem like people dem wey go fit for need am. So na sotey 400, as wey tori enter for we ear, comot for CPDM party for fire, enter for UNDP. Sabi say palava for vote, e dey come small time, and thing dem na now dem dey work all that thing. We comot for that side, we talk too say Grand Tango, e don meet up with the okada people dem for inside the Yaoundé, and for before okada people dem, Grand Tango don knack hand for table, say the commandeer wey SDO for Mfoundi, e don take am, plus ngomna delegate for inside the Yaoundé, e don take am, say e tanap, say make okada people dem for Yaoundé dem respect the place dem wey dem don talk for dem, say make dem no waka reach. Sabi say the ndongame wey Grand Tango be dey happen am so for Yaoundé, e come na after. See Repe e face no? The Repe be dey like say e wan chop Grand Tango sotey time no dey. Repe spoil e face, e put face 34. Man, I think, see Repe e face. E wey look Grand Tango, eh? If Grand Tango for dey see the face, maybe e for surely fear. E for surely fear for talk some kind of talk dem. Eh? So Grand Tango don talk say go up, come down, make dem respect the commandeer. Commandeer wey dem don put am, e must to respect. E mean say side wey dem don talk for dem say make dem waka reach, make dem end for there. Say e no wan see that kind of thing wey happen for Yaoundé the other day, wey okada people dem disturb place. So headman for okada people dem, e say e don hear and dem go try for sensitize the other kombi dem for respect the place dem. But make ngomna too, e sabi say okada people dem too, dem get some small small thing dem wey e dey worry dem. So the ndongame be dey for Grand Tango for just talk for this okada people dem for respect the place dem and respect all commandeer wey e concern dem. Say time e don reach wey dem get for control dem, particular for inside we political capital. We left palava for okada people dem, we go take wuna enter for council session dem. Kumba 2, e be hot yesterday as wey councillors dem for Kumba 2, dem talk say dem no dey shidon dem again for council. Eh? Manadin, this one na Mbonge wey we don already enter. So we go just enter for this, we go for Kumba 2. We start with Kumba 2 for talk on top this palava. Yes, na council session that for inside Kumba 2 wey councillor dem dey vex comot for seka say wetin? Dem say dem never get salary for 6 moon. Yes, councillor dem say dem never get salary for 6 moon for inside this council session, country people dem. So for seka that one, before council wan start, na dem that, councillor dem vex comot say dem never get salary. So if dem no pay dem salary, dem say dem no go vote for council budget for 2020. So after wey councillor dem comot, e be dey na empty chair. Other people dem, dem come dey shidon, but councillor dem say sotey that 7 moon salary enter for their kwa before dem go pay. Last last, after wey dem talk for dem, councillor dem turn back for inside house. But as wey second assistant SDO, wey na e be shidon for place wey Ntu Ndong Chamberlain be get for shidon, e talk that the councillor dem, dem don talk say dem go sign, but dem go only talk sign the thing dem na when dem don pay dem salary budget for 2020. So e be hot for that side so for Kumba 2. Sabi say mayor sef sef for inside Kumba 2, e try for give reason why wey councillor dem, dem never get pay. Na for seka wetin? For seka palava say place e dry. Sabi say Kumba 2 dey na for inside Zone 2 wey trouble for the Northwest and Southwest dey worry dem, and dem dey wait na for FECOM for pay dem money before dem too dey see how wey dem dey pay councillor dem. But last last, council session e happen, e continue, but councillor dem, dem don talk say dem no go sign that book until dem be sure say e dey so their money comot for the budget wey dem don put am for 2020. Another council session wey e no be happen for the normal place wey be get for pass na Mbonge council session. That one e happen too na for inside the Kumba. Sabi say for seka security reason, Mbonge council e never fit for do no nothing for inside Mbonge sef sef. So all thing na for Kumba wey dem dey happen am. One of the thing dem wey happen na these people dem, dem no get people dem wey dem fit help dem, people dem wey dem no dey see, wey Mbonge council dem give dem small help for say make dem take look at themselves. But the mayor sef sef, time wey be dey talk, e try for talk say Mbonge council dem go try for see as wey 2020 go dey and dem vote plenty money wey dem go use am for 2020. And one of the thing too wey the councillor dem talk, as wey dey hear, e talk for SDO say make dem make am say make e dey possible say make dem, the councillor dem or mayor, e fit go for Mbonge for go campaign. Sabi say vote e dey come. If place peace no dey, dem sef sef dem no go fit for go make campaign for vote for inside Mbonge. So dem dey challenge Oga SDO for say make e help for say make peace e turn back for inside Mbonge subdivision. So na so the council session pass, all thing e happen fine. Sabi say Mbonge sef sef dem be give prize for better management. Na the mayor for Mbonge sef sef and council people dem, dem be get that one. We go enter this chapter too small for talk on top this palava for Sangmelima. Sabi sef say Sangmelima just now, population for that side, dem don get better market. This one na market wey for Queen Elisa, dem go call am say modern market. E mean say na today today kind na market dem. Na the market that wey dem don just open am for that side so for Sangmelima for South Region. And sabi say the market na big minister sef sef for local development, na yi sef sef e be dey dey. Minister wey dey look out palava for different different place dem, na e be dey dey for see as wey dey open am. The market, as wey una see am, na that army people dem wey their own e dey na for work for inside the kind na place dem, build house, open road, na dem sef sef dey do the work for that side so for Sangmelima. So just now, people dem for Sangmelima, dem don get better market wey e get all thing, whether na police people dem okay too, dem get their own place and even other small small thing dem. So minister, e congratulate the people dem wey dey do am, and even big colonel, big man for army people dem for wey dey dey work the kind of work dem. Dem sef sef dem be dey dey as wey dey open market for Sangmelima. Now, man Damba team, dem don just comot for finish, dem don just finish make training for that side so for inside that place wey dem call am say Bepanda, na for the small field. Yesterday, population sef sef be comot plenty for come see dem, but dem deny dem. Man Adi, make we put volume small for up, then we turn back with the other image. Yes, na so population be dey plenty for outside. Even tori people dem, dem no be fit for enter for seka say dem deny say make people dem no enter. But last last, tori people dem be enter, tori people dem don enter, and man Damba team, as una sabi, dem pass for Douala here for prepare before dem travel go for side for Rwanda. Sabi say this Sunday, man Damba team, dem go knack ndamba with Rwanda as wey dem continue for play qualifier for this African man ndamba wey Cameroon e dey prepare for happen am for 2021. So this morning time too, as una sabi, dem don already comot for training for that side so for inside the small pikin field for Bepanda. Na tori that for this afternoon. We get newspaper dem too. Wetin wey the newspaper dem try for talk am. The Guardian Post wey dey outside this morning time, afternoon, e dey tell we say ngomna just now for parliament, dem don put some bill for before honourable dem, wey this one na for give kasingo for people dem wey dem dey talk palava for tribalism. E mean say you no be my countryman, I no go fit for help you. And people dem dey use some kind of wowo talk dem on top people dem. So na the bill that wey ngomna don already put am for say make honour dem dem dey vote am make e enter for law. Grand Atango sef sef e don enter for inside palava wey confusion wey okada people dem comot for Yaoundé. As wey e dey just now, e don go cool down temper for okada people dem, and e don talk for dem for respect commandia wey big people dem, dem don put am for before. Minister sef sef e don suspend wetin? You fit read tori wey minister don suspend license for sotey 15 people dem wey dey so dem be dey thief firewood dem inside we bush dem. Other number too wey you fit read am inside The Guardian Post, na for buy am. The Post Weekender too dey outside wey this afternoon inside The Post Weekender dem dey tell we say Cameroon people dem just now dem don talk divide, dem don divide. Palava for vote for legislative and municipal, people dem, dem never hear dem head. Wetin happen for Paris peace dongamen, you fit read am too. As wey Nkunkuma talk palava say we wan change Anglophone people dem country fashion wey plenty Cameroon dem, dem don even shock. SDF sef sef e don talk say last last dem go enter for inside vote, even as wey that chair dem for inside parliament e so so dey empty. Case for this mami wey e don lost, case for this mami wey e don lost, as wey una sabi, na mami sef sef dem call yi say Fotso, Mama Ne Fotso Ndisimo Jeanne, as wey una see the mami sef sef for that side. We don dey make this announce plenty plenty time, and sabi say the mami, dem say e comot for Loum, e own house for Loum since on Saturday, na Saturday night, number 17 day for October moon, e comot, and since that time, no man e never sabi side wey this mami e dey. So family people dem just now, dem dey beg say any person, any person wey e see this mami, dem dey beg that tiny tiny number for before, 677 141 217, 699 257 226, 697 212 301. You just help am, you call this mami dem. Madame Fotso Nesimo Jeanne a quitté la maison à Loum depuis samedi soir 17 octobre 2019 et depuis lors, nous n'avons pas de ses nouvelles. Nous prions de tout cœur toute personne qui l'hébergerait ou l'aurait aperçue de bien vouloir appeler les numéros que vous voyez sur l'écran, 677 141 217, 699 257 226, 697 212 301, contre forte récompense. Tori dem that for this afternoon, but maybe if my time never finish, go meet up for Saturday. E dey like say my time don already finish. We be wan give una small one for the road, but maybe next week, my time don finish. Pidgin News Debate, e dey turn back for Saturday, 12:30 for 1:30, for turn back for some of the trong thing dem. Una hold am tight. Sinon de nos